Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны туаггуыр нӕ фаг кӕны. Цавӕр регионтӕ йӕ ласынц ӕмӕ йын йӕ хӕрзхъӕддзинад куыд бӕрӕг кӕнынц, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты цӕрджыты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм ивынц. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцыд 2 000 квадратон метры. Цал кӕлӕддзаг цӕрӕнбынаты хаст ӕрцыд проектмӕ, уый базыдтам. Рагон ирон зарӕгӕн у арф йӕ хъуыды, бӕрзонд йӕ мидис. Уый нын хъахъхъӕны нӕ истори, не взаг. Мӕ йын мах та хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм йӕ сыгъдӕгдзинад. Бӕрӕгбоны кадӕн ирон адӕмон зарӕггӕнджыты къорд йӕ разамонӕг Дзанайты Ольгӕ афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд концерт. Мадзалы тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Абон Ходы Алыксандрыл сӕххӕст 80 азы. Йе сгуыхтдзинӕдты мӕйӕ ӕнтыстджын куысты фӕдыл инӕлар Ходы Алыксандр хорзӕхгонд ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ходы Алыксандры граждайнаг ӕмӕ ӕфсӕддон службӕйы егъау фӕлтӕрддзинад у зындгонд. Уыд Советон Цӕдисы мидхъуыддӕгты министрады мидӕфсӕдты командыгӕнӕг Ази ӕмӕ Казахстаны. Цӕгат Ирыстоны Ходы Алыксандр куыста республикӕйы ӕдасдзинады советы секретарӕй. Уӕдӕ къорд азты йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодта регионы граждайнаг хъахъхъӕнынад, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ӕмӕ ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ иуварс кӕныны министрӕй. Ныртӕккӕ у ӕхсӕнадон архайӕг, йе вӕрӕн хӕссы ӕрыгон фӕлтӕры раст хъомыладмӕ. Афӕдзы кӕронмӕ кӕлӕддзаг цӕрӕнбынӕттӕй ногтӕм раивдзысты 100 бинонтӕ. Дзуапдӕттӕг куыстуаты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныртӕккӕ Беслӕны срӕвдз ис иу хӕдзар. Бацӕрдзысты дзы 48 бинонтӕ. Дзӕуджыхъӕуы Хӕдарцаты Аслӕнбеджы номыл уынджы 66 бинонтӕ. Афтӕмӕй адӕмы ног фатертӕм ивынц федералон программӕйы фӕлгӕты. Уый хауы «Жилье и городская среда» зӕгъгӕ нацпроектмӕ. Бахастой йӕм 43 кӕлӕддзаг хӕдзары. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцыд 2 000 квадратон метры. Нысангонд планмӕ гӕсгӕ ног фатертӕм раивдзысты 446 бинонты. Уыдон сты 1187 адӕймаджы. Программӕмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц рагагъоммӕ. Между руководством республики, а также Фондом содействия реформированию жилищного коммунального хозяйства было проведено совещание, в рамках которого было определено, что программа будет реализовываться по ускоренным, с учетом ускоренных темпов. До конца 2023 года будет должны быть расселены, должны будут расселены, это уже без учета текущего года, должны будут расселены более 11 тысяч квадратных метров, где проживает около 800 человек. Беслӕны райрӕзтыл архайынц нысангонд пъланмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон, аивӕдты скъола, тагъд медицинон ӕххуысы станцӕ ӕндӕр ахсджиаг бынӕттӕ фӕзындзысты горӕты. Генералон пъланы сӕйраг проекттӕй иу хауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕнты рацарӕзт. Объектты куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстуатмӕ равзардзысты дӕсны специалистты. Проекты аргъ 126 милуан сомы. Ӕдӕппӕтӕй горӕты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн рахай кӕндзысты 9 миллиард сомы. Беслӕны ма фӕкъаддӕр сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты рад. Декабры кӕронмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕтты фӕзындзӕн 230 бынаты. Егъау пълӕнттӕ ма сфидар кодтой фидӕн азмӕ дӕр. Беслӕны аразын райдайдзысты музыкалон ӕмӕ сфӕлдыстадон скъола, стадион ӕмӕ ӕндӕр социалон объекттӕ. Сегодняшний день произведен капитальный ремонт улиц Пирогова, части улицы Ленина. Ремонтные бригады приступили к реконструкции второй части улицы Ленина, а также улицы Широкого, Широкая и переулка Кооперативная. Объекты будут сданы до конца текущего года. Также в этом году планируется завершить строительство школы номер 2 на 550 мест, станции юных техников и натуралистов. Уӕрӕсейы фылдӕр регионты медицинон туаггуыр нӕ фаг кӕны. Уавӕр хуыздӕр нӕу Цӕгат Ирыстоны дӕр. Кӕд ковидӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, уӕддӕр дзӕбӕхгӕнӕндӕтты туаггуыр раздӕрау бирӕ хъӕуы. Республикӕмӕ йӕ хӕццӕ кӕнынц ӕрвылбон. Цавӕр регионтӕ йӕ ласынц ӕмӕ йын йӕ хӕрзхъӕддзинад куыд бӕрӕг кӕнынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Ацы цистернӕйы ис донгонд туаггуыр, пайда дзы кӕнынц ковидӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн. Цистернӕтӕ йӕ фӕхӕццӕ кӕнынц республикӕйы рынчындӕттӕм. Туаггуыр республикӕмӕ ласынц ӕрвылбон. Аразынц ӕй сертификацигонд заводты Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады лицензиимӕ Ростовы областы ӕмӕ Краснодары крайы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад дызӕрдыггаг нӕу. Весь кислород, поступающий в республике, имеет необходимую медицинскую лицензию и, соответственно, используется для ковидных госпиталей. Наряду с этим также мы, чтобы снизить нагрузку на кислородную систему, приобрели 205 кислородных концентраторов. Соответственно, это тоже снизит нагрузку на систему. Донгонд туаггуыр дарынӕн уавӕртӕ цы медицинон уагдӕтты нӕй, уым та пайда кӕнынц газхуызӕй баллонты. Газхуыз туаггуыр дӕр республикӕмӕ ласынц лицензи ӕмӕ хӕрзхъӕддзинады сертификаттимӕ. Ныртӕккӕйы уавӕртӕм гӕсгӕ рынчындӕтты бирӕ туаггуыр хъӕуы. Ӕвӕстиатӕй спайда кӕнынмӕ ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕндӕтты дӕр ис баллонты уӕлӕмхасӕн ӕвӕрӕнтӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ цы туаггуыр ласынц, уый хӕрзхъӕддзинад бӕрӕг кӕны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы федералон цӕстдарды службӕйы регионалон хайад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауы фӕстӕ специалисттӕ бабӕрӕг кодтой, туаггуыримӕ чи кусы, ахӕм 13 медицинон кусӕндоны. Проверялся кислород медицинский и газообразный, и жидкий. Проверки проводились двумя филиалами, выездными лабораториями, которые выезжали во Владикавказ, выезжали в районы республики, проводили забор этого кислорода и осуществляли в дальнейшем экспертизу качества кислорода медицинского. По результатам этой экспертизы установлено полное соответствие всем нормативным документам, предъявляемым к лекарственному препарату для кислорода медицинского. Нарушений в этом плане не было выявлено. Республикӕйӕн федералон бюджетӕй рахай кодтой 97 милуан сомы туаггуыры ӕртӕ станцӕйы арӕзтадӕн. Регион ифтонг кӕндзысты куыд донгонд, афтӕ газхуыз туаггуырӕй дӕр. Суткӕмӕ дыууӕ тоннӕйы онг сӕ руаджы ӕппыныдзух уыдзӕн ӕвӕрӕнтӕ. Уыимӕ республикӕмӕ дарддӕр дӕр ласдзысты туаггуыр Ростовы областӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тарскӕйы хъӕуы цӕрджыты дӕндаджы рыстимӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын нал хъӕуы. Стоматологы лӕггӕдтӕ райсӕн ис бынӕттон амбулаторийы. Ӕрыгон специалист Зассеты Сослан бацархайдта программӕ «Земский доктор» ӕмӕ йӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ист ӕрцыд дохтырӕй. Йӕ куысты ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй базондзыстӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Давай прилечим эти два зубика. Больно не будет. Афтӕмӕй чысыл сабиты тас фӕцыдӕр вӕййы. Сӕйрагдӕр у сабийы хиуыл баууӕндын кӕнын. Уӕд дохтырмӕ цӕугӕ сывӕллӕттӕ ныфсхастдӕр уыдзысты. Стоматолог Зассеты Сослан фӕсивӕды зӕрдӕтӕм фӕндаг уайтагъд ссары. Иногда дети посмелее некоторых взрослых бывают. В основном как бы и дети приходят, ну, сами даже без родителей. Взрослые иногда, ну, могут пропустить прием, ну, назначение. Люди здесь отзывчивые. Первый раз, когда приходят, удивляются тому, что здесь стоматолог появился. Говорит, давно у нас не было врача. Приходят, обращаются и оказываем специализированную медицинскую помощь, стоматологическую. Тарскӕйы амбулаторийы Зассеты Сослан кусын райдыдта ацы аз августы. Ӕнтыстджынӕй ахызт Земский доктор, зӕгъгӕ, программӕйы къӕпхӕнтӕ. Уый ӕхсызгон уыд куыд амбулаторийы кусджытӕн, афтӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр. Тарскӕйы стоматолог фӕстаг фондз азы уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Уыцы программӕмӕ гӕсгӕ нӕм ӕрбацыди дӕндӕгты дохтыр. Кӕсы мӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты нӕхъӕн хъӕуы адӕм дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕм цалдӕр азы нал уыди дохтыр, дӕндӕгты дохтыр. Мӕ адӕмӕн цӕуын сӕ хъуыди кӕнут Октябрьский хъӕумӕ поликлиникӕмӕ, кӕнут та горӕты дӕндӕгты дохтыртӕм. Мӕ сын бирӕ хӕттыты нӕ уади. Ног специалисттыл медицинон кусӕндоны зӕрдиагӕй бацин кодтой, аргъ ын скодтой йӕ дӕсныдзинадӕн, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ рӕстуд адӕймаг, хорз дохтыр. Тынг дзӕбӕх дохтыр у, тынг ӕй уарзӕм, куыд ӕрбацыди, афтӕ, ну, уарзы йӕ рынчынты, вообще семӕ уары. Тынг дзӕбӕх лӕппу, йӕ куыст чи зоны, ахӕм лӕппу. Йӕ фыццаг бонӕй ӕрбахизгӕйӕ фӕстӕмӕ дӕр адӕмӕй бауарзтой. Кусджытимӕ афтӕ, цыма мӕнӕн цалдӕр азы немӕ кусы, афтӕ йӕхи фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ у, мӕ йӕ адӕм дӕр афтӕ бауарзтой. Медицинон академийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ординатурӕйы рауагъдон Зассеты Сослан ма кусы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны медицинон хайады кафедрӕйы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй дыууӕ бынаты кусын у зын, фӕлӕ цымыдисаг. Программӕ «Земский доктор» архайды руаджы ӕрмӕст ӕхца нӕ райста, фӕлӕ ма фӕхъӕздыгдӕр кодта йӕ зонындзинӕдтӕ дӕр. Фронт работы здесь очень большой в данном населенном пункте. И на саморазвитие, на улучшение своего рабочего места как бы это немаловажно будет в планах, ну, привлекать сюда молодежь, чтобы приезжали, обучали, рассказывали какие-то лекции, конкурсы, возможно. Ну, в будущем, может быть, что-то в этом роде и будет здесь. Программӕ «Земский доктор»-ы фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ дохтыр хъӕуы бакуса фондз азы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ та райсдзӕн милуан сомы бӕрц. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕртты. Дзӕуджыхъӕуы хӕст кӕнын райдыдтой «Образование. Путь к успеху в бизнесе», зӕгъгӕ, проект. Арӕзт цӕуы фестиваль идеи и технологии фӕлгӕты. Профессионалон цӕттӕдзинады центры бындурыл. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ амалхъом адӕмимӕ фембӕлдты ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты базыдтой бирӕ ногдзинӕдтӕ. Бӕлвырддӕр та, хи бизнес раст куыд саразын хъӕуы, уый. Мадзалы архайджытӕ сӕ разамонджыты ӕххуысӕй бацӕттӕ кодтой бизнес-плантӕ. Цымыдисагдӕр проектмӕ бантысдзӕн проекттӕ бантысдзӕн царды рауадзын. Уыцы хъуыддаджы та фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕндзысты, йӕ куысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, ахӕм амалхъом адӕм. Уӕвгӕ проект арӕзт у ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци «Деловая Россия» регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. Конечная цель наша очень проста. Выявить ребят, которые могут уже в студенческие годы подготовить целостные, качественные бизнес-проекты и в дальнейшем найти свое место в среде малого и среднего предпринимательства. И вот благодаря нашему представителям бизнес-сообщества «Деловой России» у нас будет программа менторства и наставничества, у нас будут выезды на предприятия, семинары всевозможные, вебинары, тренинги. Все это направлено на первое. Это поднятие бизнес-грамотности школьников, студентов СПО, тех нашей целевой группы. И наша задача сегодня, конечно, ребят подготовить. А учитывая, что развитие малого и среднего бизнеса – это одно из ключевых направлений государственной экономической политики, то мы считаем своей целью сделать все возможное, чтобы большее количество ребят раскрыло свой творческий, организационный, личностный потенциал вот в сфере бизнес-образования, бизнес-проектирования и дальнейшего построения своего бизнеса. К нам зашли завучи и озвучили, что те, кто хочет в будущем заниматься бизнесом, они могут сегодня посетить это место и послушать людей, которые уже в бизнесе немного лет. Я уже занимаюсь полгода магазином, и поэтому мне стало это очень интересно, как правильно заниматься бизнесом, как правильно управлять людьми, чтобы как нанять большую компанию и как полностью построить большой бизнес, чтобы зарабатывать большие деньги. 180 азы размӕ райгуырд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр, Монголийы Адӕмон Республикӕйы хъӕбатыр инӕлар Плиты Иссӕ. Йӕ хъайтардзинады тыххӕй бирӕ хӕрзиуджытӕй хорзӕхгонд ӕрцыд. Ленины ӕхсӕз ордены кавалер, Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены, Суворовы фыццаг къӕпхӕны дыууӕ ордены хицау, Кутузовы фыццаг къӕпхӕны орден. Ӕгӕрон сты Плиты Иссӕ цы хӕрзты бацыд паддзахадӕн йӕ фыдыуӕзӕгӕн, уыдон. Канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма ном скодта ӕгас Уӕрӕсейӕн дӕр. Дыууӕ хатты ссис Советон Цӕдисы хъӕбатыр, Октябры революцийы ӕмӕ Сырх Тырысайы ӕртӕ ордены, Ленины, Кутузовы, Суворовы орденты кавалер. Уымӕй уӕлдай ӕндӕр бӕстӕты Монголи, Чехи, Польшӕ, Америкӕйы Иугонд Штаттӕ, Францийы хорзӕхты хицау. Плиты Иссӕ у Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы кадджындӕр хӕстонтӕй иу. Абон нӕ цытджын ӕмбӕстагы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 118 азы. Йӕ ингӕны цур ӕрӕмбырд сты хӕстон цауты ветерантӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ проект «Дорогами бессмертного полка» маршрутом Казачьей славы-йы архайджытӕ Волгоград, Кубань, Мӕскуы ӕмӕ Ростовы областӕй. Нӕ гыццыл Ирыстон номдзыд адӕймӕгтӕй у хъӕздыг. Намысы аллейы фӕстӕ делегаци араст ирон аргъуанмӕ. Ам ӕрымысыдысты Сырх тырысайы ӕхсӕз ордены кавалер, Волховы фронты ӕстайӕм бӕхӕфсӕддон дивизийы ӕмӕ иуӕндӕсӕм бӕхӕфсӕддон гвардийы дивизийы командыгӕнӕг Сланты Лентъойы ном. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг хъазахъхъӕгтӕ тох кодтой Плиты Иссӕ ӕмӕ Сланты Лентъойы разамындӕй. Исай Александрович для нас как бы вот это является олицетворением подвига всех наших ну, командиров и тех, ну, как говорим, казаков-гвардейцев, потому что все казаки считают его отцом родным. Он командовал вторым, третьим и пятым и четвертым кубанским казачьим корпусом. Ленто Алексеевич Сланов, командир 11-й гвардейской казачьей дивизии, прежней 15-й ополченческой, которая 80 лет в декабре отмечается ее создание. Ленто Алексеевич воевал, командовал дивизией в момент освобождения Донбасса. Плиты Иссӕйы хӕдзар-музейы та уазджытӕ Цӕгат Ирыстоны ветеранты советӕн радтой иуӕндӕсӕм гвардион дивизийы тырыса. Йемӕ Сланты Лентъо йӕ хъазахъхъӕгтимӕ бырста знаджы ныхмӕ. Стӕй мемориалон фӕйнӕджытӕ. Ирон хъӕбатыртӕ фашизмыл фӕуӕлахиз уӕвынмӕ цы ӕвӕрӕн бахастой, уый тыххӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы сидтонты кадджын уавӕры арвыстой уӕлдӕфон-десантон ӕфсады службӕ кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны десантникты рӕнхъытӕ фӕфылдӕр кӕндзысты 40 лӕппуйӕ фылдӕр. Ныридӕгӕн службӕмӕ арвыстой дыууын лӕппуйы. Ӕвзӕрстой сӕ бӕлвырд миниуджытӕм гӕсгӕ. Фыццаджыдӕр, физикон ӕмӕ психикон цӕттӕдзинад. Сидтонтӕ службӕ кӕндзысты Псковы. Фӕсивӕдӕн уал рагагъоммӕ уыд цӕттӕгӕнӕн тренировкӕтӕ, ахуыр сӕ кодтой къуххӕстыл, парашютимӕ гӕпп кӕныныл, стӕй хӕцӕнгарзӕй ӕхсыныл. Тоже был ВДВшник, и вот мечта его была, чтобы я попал в эти войска именно. И так получилось. И очень рад, если честно, искренне. Глядя на то, как приходят молодые ребята, они же делятся своим мнением, своим видением о службе, как они служат, что входит в их обязанности служить. У многих появляется такое желание. Да. Многие ребята остаются служить по контракту ВДВ. Уастырджимӕ кувӕн къуырийы фӕдыл Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кодта ирон адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты паддзахадон къорд. Йӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ. Бӕрӕгбоны концерт ацыд Мариинаг паддзахадон академион театры филиалы. Аивадон изӕр бабӕрӕг кодта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фыдӕлтӕй нӕм цы зарджытӕ баззад, уыдон ӕрмӕст хъӕбатыртыл не сты. Адӕмӕй рох чи нӕ кодта ӕмӕ цард чи фидауын кодта, ахӕмтӕ дӕр дзы тынг бирӕ ис, сӕ фылдӕр хай Иры дзуӕртты кадӕн. Лӕгты дзуар у фыдбылызӕй хъахъхъӕнӕг дзуар, тых ӕмӕ хъарудӕттӕг, нӕртон бардуаг абоны онг цины дӕр ӕмӕ зындзинады дӕр ирон адӕмӕн ӕххуысгӕнӕгыл нымад у. Ӕрмӕстдӕр уымӕн ис Хуыцауы раз адӕмы курдиаты фӕдыл балӕууӕн. Ирыстоны ахӕм ком, ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, Лӕгты дзуары номыл кувӕндон кӕм нӕй. Ацы къуыри не хсӕн ис, ӕмӕ йӕм зарджытӕй бакувынвӕнд скодтой Цӕгат Ирыстоны ирон адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты паддзахадон къорд. Бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййынц, уӕд алы хатт дӕр нӕ фӕнды, нӕхи дӕр фӕнды, что нын нӕ разамондӕг дӕр куыд амона, афтӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Уастырджийы кувӕн бонтӕ, йе, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕрды бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййынц, йе Хетӕджы дзуары бон, йе Реком, алы ирон бӕрӕгбӕттӕ куыд вӕййынц, Уастырджийы кувӕн бонтимӕ цы зарджытӕ баст ис, цы нӕ фыдӕлтӕй цы зарджытӕ баззади, уыдон. Ахӕм мадзӕлттӕн зарӕггӕнджыты къорды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис хъомылады стыр ахадындзинад. Куырыхон хистӕртимӕ иумӕ ам архайынц фӕсивӕд ӕмӕ сабитӕ. Рагон ирон зарӕгӕн у арф йӕ хъуыды, бӕрзонд йӕ мидис. Уый нын хъахъхъӕны нӕ истори, не взаг. Мӕ йын мах та хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм йӕ сыгъдӕгдзинад. Нӕ фыдӕлтӕй цы хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ баззади, уыдон гыццыл фӕлтӕры дӕр, мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уадзынц, цӕмӕй уыцы гыццылтӕ дӕр сӕ зӕрдӕтӕ сындзы ӕмӕ хъӕмпы бын ма фӕуой, фӕлӕ Рухс, рухсдӕр сӕ хъуыдытӕ сын кӕной рӕсугъддӕр, сӕ бӕллицтӕ сыгъдӕгдӕр, бӕрзонддӕр, сӕ удыхъӕд хъӕздыгдӕр. Ахӕм ахадӕндзинад дзы ис уыцы зарджыты. Къорды аивадон разамонӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ. Зарӕггӕнджыты ӕрыгон фӕлтӕр сӕрыстыр сты, сӕ цуры ахӕм фӕлтӕрдджын разамонӕг ӕмӕ куырыхон хистӕртӕ кӕй ис, уымӕй. Уыдонӕй цы сфӕлдыстадон хъомыс райстой, уымӕн иу ахуырадон уагдоны дӕр райсӕн нӕй. Кӕсын, ӕвдисӕн мын сты сӕ алы ныхас, уӕддӕр алчи хӕзос дӕр зонындзинӕдтӕ райсы, фӕлӕ алцы кӕм мӕм уый тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ амонынц нӕ къорды хистӕртӕ, стӕй ма уӕддӕр нӕ репертуар ӕндӕрхуызонӕй дзурын хъӕуы, мӕ хистӕртӕй мӕ не мбары, куыд сӕ хъӕуы дзурын. Адӕмон сфӕлдыстады иннӕ ӕвдисӕн – адӕмон инструменттӕ. Адӕймаг сӕм куы фӕхъусы, уӕд ын фадат вӕййы сӕ алӕмӕты зӕлтыл йӕхи мидныхас сӕвӕрынӕн ӕмӕ йӕхи сусӕг зарӕг акӕнынӕн. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицейы хор «Арион» ӕмӕ кафты ансамбль «Ӕрвон» дӕр. Сӕ аивадон разамонджытӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ ӕмӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссары сгуыхт артист Болататы Эрик. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ уыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ. Ӕз та уын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.